Lugogo Gravity omutuju. Uganda bana muva mu bantu. Gravity omutuju sho ya sazoyo. Gravity omutuju just advise entono je tukuwa ifa abasoga. Lekero kwembene mbere obusegu irayo kunnono yo. Yembene mbeda kuleta mu bantu. Goba bakubukwe picha. Abantu bakuyamba bakuwa amatu. Abantu bamaze balabuka. Ebibuga mu byemwemba babivuiremu. Bali kwenda music mutufu. Bali kwenda ki? Lugogo toka gisobola lumente kutta mu bufofo kirabu guno omwaka. Ariko biriye bugare baba bakoze bali ko biriye busoga todaga. Ebusoga joli kondo okuta show kodi extra concert show ekaliro otadaga kuida. Ene mbado edobuko ene bedobuko meaning yateza muntu wakitibwa ajja kuideyo edukira bano abana begaza bona tibasobola kuida bakuvugamu ate kati yebusoga nesinga abana ba kibuli bagaza obadukire cyagwa ku alien skin ye mayuge abana bali bajja kukira alien skin ye mayuge niwe dicheka kola live wetondere nsi buli goganiza mwetondere Gravity omutuju buli kugasubya kuyena yena vayo mwetondere edongo y'Uganda tekali mu byombo kodi mbokodi oli alagide kodi bichi kodi principle tibikali mu mbokodi babiga nyalagire sho yasirikige bayo Bobi Wine yavayo yakola akalango tuna tuli wa mudra mbuza baja weyo no mugana ga Mickey Wine tosobola kuvayo kunko boti gaire yalagira ati muje mugagire Mickey Wine bajabe abantu le banonya good music endongo tekali mu politics bro tekana kwegamya ati Bobi otikodi politics kodi bamulesa mu ndongo be asidi kivoko zabe initial recently erugogo yena awogabayire Bobi Wine mwami Bobi Wine yavayo yalagira ati bana tuje tuwagire omwana waifu mudra omuganda meaning that yeye atansi socialism and tribalism olikitegera buti iwe show ya government kutambula successfully but wava kuchitufu kyakuleta mu ndongo olukemba bintu byabugemu nti abazere bajja kuikiza bana bekuidaka abavubuka bakafugibwa abazere bajja bakiza kuida kushoyo kuvaka iduke yavubuka bakafugibwa ngai bakuru bafuna nabakazi aye ngabazere kamkuba ati eyo tojja don't go kali muganda wange ova kunnono ova kuchakuleta wayanga mwene mbada do mugenzi Paulo Kafero ngokuba so koire mu kuko somesa abantu endongo oboira mu rapudo so koire mu lap osetting twendi yentu fukabiri abantu baligira ati Gravity is active music but sad ne byo kubalsa simanyi nyama mugumba simanyi empiso simanyi dokita olikitegera eyo soko bireke soko yiye music atambula Uganda abantu baabuse ono mwana omuntu okayitizo ke babone kyakoze rugugu asidi kuva kozo musoga iwo bere Buganda okubira rugugu ni wasoka kuba mwabajiruzo osandise kuba ne shoyo ntanso kufurupinga Uganda yamaze yabuka enda act ena ndongo yene tibaka ali mwe bya pala pase bya imwe bako yebyo bugemu fulumi ya ndongo ntufu igasebo mwami Gravity alikitegera obuzibu ngirire ine entalo buti oli kwemba oli kwingirira balamu oti bima bya balamu bibi bima bya balamu bibi bima bya balamu bikugemera kuwa